Suuratul Ikhlaas ko sifoore nde fii laɓɓingol Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. No janngeede e maggol, Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Qul, maakan ɓe yo Annabiijo, huwa, on Allaajo mo wonɗon lanndaade fii mun ko tedduɗo mawnuɗo, Allaahu ko nii o wi'etee, Ahadun ko o gooto. Allaahu, Allaahu on, As-Samadu ko o tuugorteeɗo, As-Samadu ko o timmuɗo ka laamu makko, lam yalid, o jibinaali, wa lam yuulad, o jibinaaka, wa lam yakun lahu, laatanaaki mo, kufuwan, yeruujo woo yeruujo, sakko o eɓɓee, ahadun, hay e gooto e leƴƴi ɗin fow e taguuriiji ɗin.